Wangalizi watukufu wahe le bangwe la Vuvuni, assalamu alaikum. Leo djumwa tarehi 22 yaho mwezi wa mai mwaha 2020, nge wafikiyo wadjau tsumu ya 28 yaho mwezi wa Ramadhani. Leo riono aula ili udjitsengeleza omra wa Parambwani, ili hudja ridjeri hadisi ndasi na Samdini Cheikh Swalih. Na Samdini Cheikh Swalih ridjuwa ukaya woyi mongoni mwe mazababi wahe le djidji la Vuvuni. Rika hudja ili ridjuwe mbapvi, yarinike mbapvi uliho ndo upvezwa matso yalonu hauka woyi mdru wa tarehi, yadje yarinike ye mashairi ya Mbaye Tambwe. Epvo nge pvatsina ulatsa wakati, ngamdjo nika ye mwanama na Samdini yalauliyo wakazi, epvo nge yandjiye harumwa yala mashairi ya Mbaye Tambwe. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nyi wangalizi wahe le bangwe la Vuvuni, siku ya leo unu rihundru ye bahati, haka inu bahati nkuu, o djari onehe ne le bangwe la Vuvuni, madhwamana wahe le bangwe la Vuvuni, ili ridje risomesane mbapvi, hau reshelezane mbapvi ze tarehi ikayao ngarizidjuwao. Donc, yapvo karina uka wale haku haku, sha siku ya leo unu, ngaridjo henda na uonesa mbapvi baadhwi ya mashairi, haukana Mbaye Tambwe, woyi mdru ikayao miongoni mwa ze ndrongoo ikao haka udo zandza harumwa umweshi wahahe hunu duniani, haka udo handza mashairi, hado handza urongowa mashairi ili wandru waishiye wadjibiwe. Yapvo, handani handani, ngaridjo uonesa baadhwi ya mashairi, ngaridjo uonesa mayili, baanda yapvo ridje rende amrefu, rionese mbapvi ye biographie ya Mbaye Tambwe, reshelezane mbapvi. Ngaridjo henda na uonesa ha mwando le shairi lambwao O Uhuu wa Mdru. O Uhuu wa Mdru. Epvanu Mbaye Tambwe hado handza yambe ndrongoo hindri. Ngaridjo trende risome mashairi yo mayili, eridje rionese fasiri yahayo. O Uhuu wa Mdru, Mbaye Tambwe hamba ukana, o uhuu wa mdru, ho wangaliya kapvana udjuwo. Na wangaliya wo wingu ne bahari, ne turabi kebu ya ihantsi. Ngapvo milima, na hulo magama, ngapvo marondo, na hulo madzaha, zontsi piya hazi Mngu yafanyao. Wo mna shairi mtiti, yapvo ngaridjo mwonese fasiri hayo, sha ngaridao na uonesa ele shairi ela pvili. Ele shairi la pvili, haka ye mashairi yo mayili yanu, yanu ngadjihundrao harumwa chapitre ha luha kimanga yeko hambwa imani. Haka pvanu Mbaye Tambwe, ye mashairi yahe yanu, sha yanu hayatiya harumwa chapitre, ngapvo imani, ngapvo politiki, ngapvo izo piya. E shairi la pvili, lo hamba ukana e mdja wa Mngu. Bahi Mbaye Tambwe ngurambao ukana, ye mdja wa Mngu, kundjilwa ni dalili. Wadodjuwa hwamba ye urendo tsi mrwadji. Allahu wahidu, kadjarenda mfano. Allahu wahidu, kana wa pvili wahahe. Hadjandza, hadjihuluku, kana mwana. Hadjiyepvesa matso ya wandru abadani kwa mwono. Kundjilwa mbapvi ye saya bingu liheyao na mbepvo hadja. Hatsuhu ye mitsonde ye mirere yupiya. Kundjilwa ye saya minda ikayao walwa. Ye mbeu rende na tango pvasaliya kima mwana. Reziyo, remasaha, reziyo, remasaha ziheya sawa sawa. Rende ridungu holima ye masaha rihunuwa. Hovuna ntuda rivunu ha urende. Hovuna ntuda rivunu ha urende. Ye ziyo zitsangaya wandru wazubu wandru wozirwawa. Ye mdja wa Mngu, kundjilwa ni dalili. Wadodjuwa hwamba ye urendo tsi mrwadji. Kundjilwa ye saya kanga dungwe likayao na wana. Udi litsa na mapviho liwaratsi tunkuni. Karipaha, karipaha, karinuni kuwala. Kari lesera lidemeyao nyambeni. Lisiuha dzitso dzima na dzima hashiha. Uwe hija hadjotsaha isho yatsuye, ye mdja wa Mungu, kundjilwa ni dalili, wadodjuwa hwamba ye urendo tsi mrwandji. Fumbu liteleya hiko, liheya mapvasi ntsini. Walozi waliri, walozi waliri, wahamisi ye malowo. Yo ndo zihauwa zalahadhwa tsi funda, ye mdja wa Mngwe, kundjilwa ni dalili. Wadodjuwa hwamba ye urendo tsi mrwandji. Msimanyo manyo mane, ushelezao ye mihuu. Yotso randala ho ndziani wahahe. Rana mli, ra uombe, ra ndrovu, ra ngamia. Zontsi hazihuluku, kazika isamaliso. Ye mdja wa Mngwe, kundjilwa ni dalili. Wadodjuwa hwamba ye urendo tsi mrwandji. Apvo ritimize mashairi yo mayili. Apvo inu, kaupvendza, e mashairi yo mayili yao riyatimize he namna iyo, ngamdjokana yapvo, wangalizi watukufu kapvatsi hata yelewa ndrongo yapvo. Sha pvapvo hayinu ngaridjohenda, rende radoambe fasiri handzima handzima. Hau haraka mbapvi. Ramba ukana le shairi la mwando, lidja ye ohu wa Mungu. Yo uhu wa Mungu pvanu mba itambwe haka utsaha rambe ndrongo hindri. Ohu wa Mungu, ani inde dunia rienshiyo inu. Ha, e dunia rienshiyo inu piya, harumwa shingazidja unu, ndo uhu wa Mungu. Ani, he kikomori djao ngarona ukana ohu wa Mungu, yapvo, ani uhu. Sha pvanu mba itambwe haka uvumani ya ukana, ohu wa Mungu nde dunia rienshiyo inu. Bahi mba itambwe hamba ukana, ohu wa Mungu piya, ani ye dunia rienshiyo inu, eka ngo yangaliyo, kapvana uidjuwa. Kapvatsi mndru enga mdzima, ushindo hadjuwa ye dunia inu, opvahanu yandisa, no pvahanu yahisiza. Na wangaliya we wingu ne bahari, djusa bo mwanadamu, pvanu haka urongoza mwanadamu ya ukana. Djuse matso yahaho, bo mwana mali Abdu. Djuse matso yahaho wangaliye mbapvi wo wingu, wangaliye mbapvi le bahari, ha? Ne turabi kebu ya ihantsi. Wangaliye mbapvi ardhi. Wangaliye mbapvi ardhi inu namna Mwenyezi Mungu ya ihantsi. Ngapvo milima. Harumwa ardhi inu ngapvo mahala pvalo milima. Harumwa ardhi inu ngono ngapvo mahala pvalo milima. Ngapvo milima na hulo magama. Harumwa ardhi inu tsena ngono mahala pvalo magama. Ngapvo marondo. E marondo shinu hende shingazidja. Marondo, inu nde ardhi, inu ya uwala, inu tsi ya dzaha. Ngapvo marondo, ngapvo madzaha. Ani mba itambwe ngwandzo wonesa ukana harumwa ardhi inu, ngapvo mahala ikayao, ngapvo ardhi ndani dongo linu, ngapvo na madzaha. Ngapvo mahala ikayao, ngapvo madzaha. Bahi nguroneso ukana, zontsi piya hazi Mungu yafanyao. Ani ze ndrongo izo zontsi piya mzionao. Ha, ye namna Mwenyezi Mungu hantsi ardhi inu, izo hazi yao, Mwenyezi Mungu hakantsi, hazifikiri, hazifanya. Apvo haka ngwandzo wonesa ukana, ohu wa Mungu uwo, udjotosha, ohu wa Mungu uwo. Apvo ohu wa Mungu uwo mba itambwe, ngwandzo wonesa ukana, udjotosha mwanadamu yashinde yatanabahi, ya ukana kweli ngapvo mndru ndisi zo ndrongo zinu. Yapvo sa rifasiri ya mwando. Ngarendao harumwa e ya pvili. E ya pvili ramba ukana he mdja wa Mungu. E mdja wa Mungu wondo, e shingazidja. Mdja wa Mungu wo mwanadamu. Bahi mba itambwe nguoneso ukana, ye mdja wa Mungu kundjilwa ni dalili. Ye mwanadamu, kutanabahi mbapvi e miujiza ya Mwenyezi Mungu. Wadodjuwa hwamba ye urendo tsi mrwadji. Wadodjuwa hwamba, au wadodjuwa ya ukana, ze ndrongo zidjiriyo harumwa e dunia inu piya, piya. Ani, mba itambwe ngwandzo wonesa ukana, Mwenyezi Mungu waye she, ikana mfano harumwa e dunia inu, ukana ye ufana na mndru, hau ye ufana na mwanadamu, hau ye ufana djao, Mwenyezi Mungu mdzima ikayao tsena, ikana wa pvili wahahe. Hadjandza. Mwenyezi Mungu mdzima ikayao, ye udjandza. Hadjihuluku. Mwenyezi Mungu mdzima ikayao, harudi hadjiungu tsena. Kana mwana. Mwenyezi Mungu mdzima ikayao, kana djo paro djo kana mwana. Hadjiyepvesa matso ya wandru abadan kwa mundru. Mwenyezi Mungu mdzima ikayao tsena, hadjiyepvesa. Ani, hadjiyepvesa na matso ya wandru. Ani, hadjifanya namna ikayao, kapvatsi mndru enga mdzima, kapvatsi ra mwanadamu, kapvatsi mndru enga mdzima, radjoshinda yamwone. Hadi nguredjeze tsena ukana he mdja wa Mungu e. Ezinu piya, e mwanadamu e, kundjilwa ni dalili. Kutanabahi mbapvi, kundjilwa ni, kutanabahi mbapvi miujiza Mwenyezi Mungu inu. Wadodjuwa hwamba ye urendo tsi mrwadji. Wadodjuwa ukana ze ndrongo zidjiriyo hunu piya Mwenyezi Mungu nde uzifanya. Hadi ngwambo ukana hindri. Amba ukana, kundjilwa esa ya bingu liheyao na mbepvo hadja. Kufikiri mbapvi, wakati le bingu lishangaza, wakati maingu yaleko udja ula dju hula, hata kango ngalo dja ngo shangayo, na mbepvo hadja, na upepvo mwindji, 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 mwindji. Hama daula wandru wadja nyumeni pvanu wa, dangu sezi ndru pia. Hatsuhu ye mitsonde, e mirere yo pia. Ani upepvo ikaya uka udja, wo utsuha e miri mihuu, yo utsuha ndrondrondro, bahi she mititi keshindi ya résister, yetsowa pia. Hari ngu range ukana, kundjila esa ya minda ikaya walwa. Kutanabahi mbapvi, kufikiri mbapvi, o wakati, ola mlimadji, yabaliya, ele soha, yabaliya no mbaya, ndende ya wale, e mimea yahahe. Ye mbeu, rende na tango pvasaliya kimamwani. Ikaya we mbeu ila ida ya iwala ila, yo udja na marunda, hama tango, hama ntsohole, halafu wakati iyo, si udja djarili marunda yala pvasaliya, ye kimamwana, shingazidja, yo, ndeze nkunzi. Pvono ntsohole kariwala. Ngariwala we ntsohole, baada pvo rirenge ntsohole, e ntsohole ila ngetuwawo e ntsohole wiyo, ngetuwawo neze nkunzi, rile ntsohole, ribakisha neze nkunzi, rende riwala tsena. Iyo ndo kuparwa kimamwana. Bahi aka urambe ukana, ani, ye mbeu rende na, ye mbeu rende na pvwasaliya kimamwana, ani ngapvwasaliyao eze nkunzi. Ngurudi yarelezo ukana, reziyo, remasaha, ziheya sawa sawa. Pvono pvapve nyumbi za Mnyezi Mungu. Reziyo, ani, remimeya, remasaha, renkohe, ziheya sawa sawa, zetsoheya sawa sawa mahanu pvwadzima. Halafu ngoneso ukana, miongoni mwe miujiza ukana, yeka idji, ye mimeya ila, yeka idji uhuwa, ne nkohe ila pvala. Esi ufanya, rende ridungu, rilimi, rihunuwa ye masaha. Rende riwala mbapvi hanu, pvahika rende riwala mbapvi hanu, ye ntsuda ila, ngerinikao, par exemple, ye mbe zindji, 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 rizidjaza harumwa dunia. Ila ntsuda ndzima ndzima, ngatsonda rivuriza mbapvi hanu, bahi rinika mimeya mindji, mindji, mindji. Hata nguroneso ukana hindri, ya dunga yawo. Nguroneso ukana, ani, ye shahula, ye marunda ya shimia, ya zubu wandru worwawa. Ani, ye ntsuda ndzima ndzima ila, ngedja na o marunda mendji, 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 hata, ani, ngezubu o wandru washinda worwawa ze ndrongoo zila. Ngariparao wandru mdjini kana mdjedjeri rwawe zila, ila ntsuda ndzima ndzima ndzima. Bahi ngurambe ukana, ye mdja wa mngwe, haizo pia, bo Alwabudu, bo mwana Maali Abdu. Kundjilwa mbapvi ni dalili, kutanabahi mbapvi, e miujiza ya Mnyezi Mungu. Wadodjuwa hwamba ye urendo tsi mdru wadji. Wadodjuwa ukana izo ndrongoo zidjiri ohunu pia, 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 pia. Kapvatsi mdru ufanya kati Mnyezi Mungu. Hari ngurambe ukana, kundjilwa, yesa ya kangadungu likayao na wana. Kutanabahi mbapvi, o wakati kangadungu. Wala mna ninu kupara kangadungu wakati yazayao. Ha? Wakati yalelao wana kana kangadungu ngodo hata ngulelo wana. Udilitsa na mapviho liwaratsi tunkuni. Ola kangadungu ola, ani ngundjio fikira ya ukana wana hahe wala, nguwarengo, yawaratsi mna tunkuni pvala, yende yatsahe mbani ngwadja wanike wana. Kangadungu tsona nkili, sha ngurengo wana hahe wala, yawarenge yawaratsi mna tunkuni pvala, yarohe yende yatsahe mbani ngwadja wanike. Karipaha karibuni huwala. Iyo waratsi tunkuni pvala, katsuri ya paha, hau amini Mnyezi Mungu la kangadungu. Katsuri ya bundi, huwala. Ani, ngu amini Mnyezi Mungu yokana. Ngudjo waratsi pvala yarohe yende yatsahe shahula ngudjo dja honde na mubula kona uliwa. Karile sela lideme ya unyambeni. Ani, ye tsena, eka o wada ola hunu, kosi hamba ndo wana Isa. Eka ri wana Isa kaya wadjali o Misri no kana besi ngwadjo djuwa warenge. Ha? Lisi uha dzitso dzima na dzima hashiri. Kangadungu kangedo no wana hahe, bahi ye usi uha djau. Ye usi uha le dzitso le dzima, sha pvale le dzima ngilo hashiri usonga ngalo wana. Ha? Wehisha hadjotsaha shila ya tsuyeha. Hata ka usiku usha, hadjuha, henende hatsaha shila sha tsulala intsu ila. Ani, haini shitio dahoni, ka par exemple, apvaha inu, pvala o wana wahula ntama na indrini, bahi ye udjuha pvo tasi, hangalia, shila shitio hadjuha tsena nde hashitsaha tsena. Ola kangadungu ngena ye ankili iyo, hau, narambe ukana ngena upvenuzi wa matso wo kangadungu, bahi mbaita wangu rambe ukana, ye mdja wa mngwe, e bo mwanadamu kundjilwa ni dalili. Kutanabahi mbapvi miujiza Mnyezi Mungu iyo. Wadodjuwa hwamba ye urendo tsi mdru wadji. Wadodjuwa ya ukana, ze ndrongoo izo pia zidjiriyo izo Mnyezi Mungu waishile uzifanya. Hamba ukana fumbu liteli ya hiko, liheya mapvasi ntsini. Hamba ukana kutanabahi mbapvi, o wakati bahari, yeko ufukua, yeko udjuha mo pvala, iheya hata pvo dju. Walozi waliri, wahamisie malo. Hata walozi, kapvatsi mlozi nga mdzima, yeko subuti, hasisi ngalawa yahe wenda wahamisie malo. Ye ndozi yahawo wazala hapva kipinda, na Mnyezi Mungu Karimu, wakati ula uwo. Na ardi iredi hama pvala kadja paro djuha mwinyi. Ayi, diredjeyi namna yandra kaila, uyo mwadoni hula. Na imba ita Mungu abukana ye mdja wa Mungu, ewe mwanadamu, kundjilwa ni dalili. Kutanabahi mbapvi ye miudjiza ya Mnyezi Mungu. Wadodjuwa hamba ye urendo tsi mndru wadji. Wadodjuwa ukana ze ndrongoo izo pia, pia, pia. Kapvatsi mndru wa safi na hufanya. Ha? Sha Mnyezi Mungu waye, waye ndo utungu ufanya ze ndrongoo izo. Hamba ukana msimanyo manyo mane ushelezao ye mihuu. Ngwambo ukana msimanyo, o msimanyo mhuu, parce que ngapvo misimanyo mihuu, sha ngapvo mititi. Sha ushinda udangusa ye miri mihuu, wo ndo msimanyo mhuu. Ha? Sha ye miri ye mititi, e misimanyo mititi, kapvatsi msimanyo mtiti, wodjo shinda udangusa ye miri mihuu. Ngono pvapvi e miudjiza Mnyezi Mungu, ha? Msimanyo manyo mane ushelezao ye mihuu, yotso randala ho ndziani wahahe. Ani, msimanyo ula he yezi ya Mnyezi Mungu, wo udangusiwa, basi udanguha yezi ya Mnyezi Mungu. Ha? Ra namli, ra uombe, ra ndovu, ra ngamia. Ara pvangu rezo kana, ra namli, ra nyantsu, ra uombe, ra ndzi, ra ndovu, ra ngamia, na ngamia, zontsi hazihuluku kazikaisa maliso. Mba ita mangoro nuso kana, ezindru izo pia, rangu nyantsu, rangu ndzi, rangu ndovu, rangu ngamia, Mnyezi Mungu zontsi pia haziumbu, kazikaisa maliso, aridi haumbu ne shahula shasho tsena. Akana Mnyezi Mungu haumbu shahula sha ndzi, Mnyezi Mungu haumbu shahula sha nyantsu, Mnyezi Mungu haumbu shahula sha ndovu, kazikaisa maliso. Ba hizo pia, ye mdja wa Mungu, yewe mwanadamu kundjilwa ni dalili. Wadodjuwa hamba ye urendo tsi mndru wadji. Kutanabahi mbapvi ye miudjiza ya Mnyezi Mungu, wadodjuwa hamba ze ndrongoo izo pia urendo tsi mndru wadji. Ntsudjuwa ukana, ngaridjo wahi ha dakika 5 hau rifanye mbapvi biographie ya Mbaye Trambo, ntsudjuwa karidjo wahi, ntsudjuwa. Ngwambo ritsiye he biographie ya Mbaye Trambo radja rafanya ipindi shindru djina. Ngondo ndanyi. Yapvo nariye she ipindi shahe biographie ya Mbaye Trambo ridje rifanye ipindi sha pvili. Uliho wandru wendji waonesa ukaya ngwadjiviwao ne ompango unu. Epvo ngedo uveshela marahaba mwananyasi na Samdini Sheikh Swalihi, hapvo wakubali leo udje urienshize mbapvi ye mashairi ya Mbaye Tambwe, na wadjau ne tarehi ya Mbaye Tambwe, epvo nge ndo uvesheleya marahaba wangalizi watukufu wahe le bangwe la Vuvuni, ze djamaa pia salamu, wa ma tawfiqi illa billah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mkapvadzima na Ogi harumwa ze kamera, Ali Abdu Mkubwa harumwa ze paza sauti, pvadzima ne invité wahatru na Samdini Sheikh Swalihi, epvo nge ndo uvesheleya marahaba, wa ila liqa. Marhaba, shukran.